Tere! Mina olen Alvar, tema on Markus. Ja Markus eelkord ei olnud sellepärast, Markus ei haigeks, aga Markus on ilusti kenasti saanud terveks. Ja siis me tahame teile nüüd nagu rohkem tutvustada meie tulevasi liikmeid. Alvari minu kõrval on siis Oskar Luks ja minu kõrval on Kennet Lass. Nagu te näete, te olete juba vist tuttavad juba nende nägudega meie eelmisest videost. Aga täna läheb väga huvitavaks. Me teeme nimelt kaneeli challenge'it. Minu! Minu! Kaneel on siin. Minu! Ja siis mina mõtlesin, et võiks midagi hapukat ka teha. Võtsime laimi, sellist väga haput vedelikku. Mis? Ja täna me paneme need, kas need on nii hullud, kui me arvame. Ma alguses mõtlesin, et ma teen soola ja jää, panen käe peale. Mis? Aga siis me vaatasime, et see teeb auke sulle kätte. Mis? Ei soovita kodust teha. Aga jah. Lähme siis, teeme selle lahti praegu. See on väga hea kaneel. Maksis mingi 2 eurot või 1 euro. Nii. Aga jah. Lõhnab päris hästi. Nii. Et me teeme nüüd siis seda kaneeli challenge'it. Ja me teeme nii, et kui sa võtad kohe selle kaneeli ära, siis kohe seda. No see laimi. Laimi mahla sisse. Nii, ma nüüd kallan neile seda värki sinna kätte. See minu oleks liiga lihtne. Oi, võtke rohkem ma arvan. Loed ka või? Tavai. Kolm! Üks, kaks, kolm! Ära joo! Otsa on kõige rohkem praegu, ma on kõige parem kanni. Üks, kaks, kolm! Kille mõnes? Minu! Minu! Aga tuge lama rikun tüm lõpa edja! Nii, me teeme siis siin sellist nagu challenge'it on ja... Flip on siis challenge. Kes essale maha tuleb, siis peab sööma ühe terve chili ära. Aga siin on vaata meie kohalik champion, vaata. Tema mingi tüüp teeb siin jõhkred asja siin torudel. Nii et... Noh, ma ei tea, tahab äkki näidata ka midagi või? Ei taha praegu. Ma midagi või näidata. No näita mingi... Aga see ei ole mingi mega hea. See pole mingi mega hea asja, aga noh hea. Trikk on noh. Okei, oot, see läks metsa. Aga noh, tegi jälle juhtub. Teeb siin mingi torudel mingi, näed, tugev. Üks käsi läheb ära. Eemar! Alustame! 2-1. Oh, nii lipe! Ikka võidusti väga. Ma just sülitasin. Kennet! Ma ei jõudnud ära teha. Markus, Kennet! Ma just kõrjus. Vedas! Kes esimesena tuli? Nii! Kennet! Kaks! Kolm! Mutta läheb ju! Ma juba ei tea. Markus kaotas! Tema oli juba maas, kui mina tulin. Oli küll! Ma võin olid teie kaks!
Aga ta oli niimoodi, ta oli nende postide peal, nii et tema kaotis. Ta oli niimoodi, nende postide peal siin. Ja ma ei rippunud. Nii et tema kaotis. Ma võtan ühe eksamsu.